Xov xwm tu siab heev. Noj qab nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Kuv zoo siab lub sij hawm ntawm nuav kuv rov qab lug ntsib nej txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua nuav. Kuv lub sij hawm ntawm nuav ces kuv rov qab muaj sij hawm los hais ib zaj xov xwm rau peb sawv daws tau noog ua ke. Yog tias koj muaj sij hawm no los thov caw koj los nrog kuv noog ua ke. Ces zaj xov xwm kws kuv yuav hais ntawm nuav ces yog muaj ob lub tsheb nws tau sib tsoo, ces ua rau ob tug tib neeg tau tag sim neej los rau qhov ntawd. Ces lub sij hawm kws ob lub tsheb nuav sib tsoo ces yog lub sij hawm thaum ib tag hmo, ces kws ob tug tub hluas ntawm nuav nws tau tag sim neej, hab tus tub hluas ntawm nuav ces thaum ib tag hmo ces nws mus ua si los, ces kuj tsis paub tias xyov nws lawv tsheb li cas thiab, tab sis tsuas yog hnov lawv cav tias nws lawv tsheb sai tshaj plaws, ces ho ua rau ob lub tsheb ntawm nuav tau sib tsoo yog, ces lub tsheb ntawm nuav nws thu ob tug tib neeg, ua rau ob tug tub hluas ntawm nuav tau tag sim neej los rau qhov ntawd. Thiab tsis tas li ntawd, ho muaj ib tug tsis paub tias xyov nws tag sim neej los tsis tau thiab, vim rau qhov lawv coj mus rau tsev kws kho mob lawm, ces kuj tsis paub tus tib neeg ntawm nuav nws ho zoo li cas lawm thiab yog. Ces ib txoj kev lawv tsheb ces kuj yog ib txoj kev kws txaus ntshai tshaj plaws li, thiab tsis tas li ntawd los peb txhua leej txhua tus kws peb tau saib thiab tau pom no los peb tsis txhob lawv tsheb sai sai thiab tsis txhob maj maj, vim rau qhov yus tseem yog ib tug tub hluas ces yus txoj sia twb tu lawm ces kuj yog ib qhov kws txaus tu siab tshaj plaws li yog. Ces peb tseem ua neej nyob, peb tseem xav nyob ntev ntev thiab peb xav nyob kom peb laug laug mus, peb yeej tsis xav kom peb txoj sia tu ntxov ntxov li no yog. Ces peb saib ob tug tub hluas ntawm nuav ces lub tsheb ho tau sib tsoo ces ho ua rau ob tug tub hluas ntawm nuav nws txoj sia tau tu tso lub ntiaj teb no tseg lawm. Ces kuj yog ib qhov kws xwm txheej kws txaus ntshai tshaj plaws li ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Ces yog li ntawd peb mus qhov twg no los peb tsis txhob maj maj thiab tsis txhob ua ceev ceev, tsis txhob mus sai sai os, ib tsam es peb txoj hmoo tas peb ho tau raug tau tag sim neej li ob tug tub hluas ntawm nuav thiab. Yog li ntawd kuj yog ib qhov kws xwm txheej kws txaus tu siab tshaj plaws. Ces yog li ntawd kuv tham me ntsis rau peb los tau noog los xaus li no xwb. Yog tias peb tau saib no los thov pab txhawb nqa rau kuv thiab. Lwm zaug yog muaj no los peb mam li rov qab sib ntsib dua thiab saib dua yog ua tsaug ntau.